Ekero ogotaiwanana kwagendera korekana ime ye county ya Kisii gati ya Barai nene muno egati yo mugabana bwe county ya Kisii Mosque Paul Simbarati amo no muchumbe o South Magrango Mosque Silvanus Osoro nigo disikuria rero aba MCA abakoro basokia na kugikiria ebikorebyo watu watenenera rero no Abarai ba Gusii Kisii County tutaite kwana amangana affectiri e county yetu ya Kisii for the last one decade of time. Yengana ritanga ni yagere tu atenera na mangana ari gati ya Abarai baito ande mwaso egabana yetu ya Kisii no muchumbe o South Magrango. Mwaro chikuru mwesonde aba MCA bare sitting bakuru statement yari Nairobi bagoteba bagokasgeti yo muchumbe o South Magrango nganero gwata magoso ase chifraka siende te kurti gai county yetu ya Kisii. Mukaraba youth bande bagoishwe statement the same igoro nanturero na Abarai tu agambire etu atenera atutagete kubeka mangana iboronge ngaki Abagusii bagoteba iga utaraita egesimba kwara manyana ngoko nere cia korete ciaringi bono omo gabano ito Simbarati nero monyene e county ye nande nero monene ndoje nje no mugirango nindoje gari ya KTRA chiegoje ebuguriti chinungu imeye gari eyo ebyoge biro byo kurwana egari eyo ntoite koburi ya KTRA no zoro nyebwate gosino no mugabana Simbarati onyebwate tali Simbarati obwate egari ya KTRA egabana bwebire gasi aetu ye county yokoreta magenderero oansire kobagana abana ba enyumba kuna oyonyarebe oyara noyara tutaete kumuyoniga buna abantu Osoro is achieved ye party ya UDA na endo murayo Kenya ngima nabwate abamwabo bakumurwanesi kera rekane bo besana abachumba bamwale wanza gokikeli mogoteba ng'Osoro Soro nere nabwata abantu kurwaliza obo nabwaba Soro nyono mwe musiena nkeno yoyende gondere ko batebinga mutige gosori yokoreta ngatukikeria abantu apa na pale ankira ng'Osoro momosiki igo okoranga girache sintiarengo igomba bangete egento kiarenge maminja bagotikoreta riroche samatanga abangina baito bagusii bonsi nateneni on bihabu yabangina baito bagusii nga egento kerito kigikeri amatanga omonto gakure ayenigina masikani aya naenda ayeniguboronge egento kende nari gotebia oyo minto egabana yaito Simbarati ntunto mwantete nari nto mwata okoboko ekera kogenda kere constituency tigagende akwana magenderera yorro takogenda ochikonya ko oversight okwana munabona mangana akwana ta senduru kara igetari nduru nyagitari tari ero ko oversight Osoro nigo bono aba MCA wabakoro bamuburire mugabana bwe county ya Kisii Mosque Paul Simbarati watiga amangana yo na kokora amagendero wachesaba na inchi be county ya Kisii aje bunu mugaka bwenka kagikora anje tuagosoroire kuna Abagusii bamino kanyenkoro oiranense obwatani abana abao na riora nyore amagendero tageti onyo egabana yitebwate chisegio kunya korigia abantu nemeswago chibese chiakonya korigeria abantu nemeswago tiga abana baito chipaseri ase county atige kunya kogora abantu chiguni chigende kinya kugoita abantu bosa samatanga agosaria matanga nonyana bo nigo bagikeirie chingwana chigenetse gokorekana anina mono egati ya Abarai abo oyo minto yoro gokwana nga umotipio tigabana tiganko ya pole ngora sana ene no goteba nga kwa mwari kire Gusii no tore ga Gusii no tore nande nayo gucyukora siro ki Nairobi mono ochoji chega igatogote binga Gusii ekogenda omweshimiwa Monda namoro chukukwana mwisonda ase media ogoteba ngere buye tayarishire goja keze agotebi Osoro nga ninchuo eria kabere bono tomanya kororana mundu ku mundu eren muno morisi obekire getabu araria inse bono nkumetinga nere mbire chakibia chete bigaso asimona bono baruro kuboria gochase Abarai be county ya Kisii nina mono mugabana bwe county ya Kisii Mosque Paul Simbarati babakorera abananchi amagendero na kumutiga Osoro kiagera Osoro nere no murai ase ense yecho ya Kenya tunyebwate kibesa naye ka abantu bwangu chikori yemeremo bune kitakeire cyo gutambira mbabo Osoro bagusariye yemeremo
leta kazi ifanyike. Kikontractor wakiumisire mwachikorire pi kiakiweza kiapo nero monene ikao county igona era gwe kaoro ke obonene bwayo gwe county tari ese gichoka yaya county yete gosuka onye ise gikorete chiro nari komotebio yo mintarati osoro nabwata abamwe abo naende fata mwamuna intwe abantu ba UDA igo tosige to osoro kiane gikomi korugusi tigamwa masikani tanya komurwania jikorro osoro chire gochiane era konye kubwati kuri nyuma igona twari kumusabanga atike kubaga n'abantu bai Governor igatagere koba a symbol ya unity as a county. Inguripoti ya maya yeyo Minto TV kurwa somo chio kisi litariane Bethuel Machin.